Ok, zoo siab ntau uas nej sawv daws tseem rov qab los txog hauv Yeej Tseem Xab Hawm tus YouTube thiab yom. Yog li ntawd hnub no kuv kuj zoo siab kawg nkaus thiab rov tau los ntsib nej sawv daws ntawm no kuj ntev kawg nkaus los lawm kuj tsis muaj ib zaj video uas tias yog los ntawm kuv ntiag tug tiag tiag thiab tsis tau muaj ib zaj video uas tias yog kuv yuav los hais lus li no rau peb sawv daws lawm yom. Yog li ntawd zoo siab ntau hnub no nej sawv daws tseem rov los koom kuv thiab. Yog li ntawd nej puas pom ntawm no yog dab tsi? Qhov no na, qhov ntawm no na. Ok, tej zaum nej yeej saib ces nej yeej paub lawm yom, nej yeej paub tias Yeej Tseem Xeem Hawj nyiam dab tsi thiab Yeej Tseem Xeem Hawj xav tau yam twg na yom. Nej txawm li nej pheej saib saib cov video yav tas dhau los ces nej yeej paub tias kuv xav tau yam twg yom. Ok, yog li ntawd ntawm no kuj yog lub raj kuj nyuam qhuav yuav tau los xwb, txhiab txhiab nkaus na, txhiab txhiab li na, tsis tau siv li na. Twb me ntsis ntawm no seb yog li cas tau na. Ok, ntawm no tus neeg sa yog yuav ntawm xav tsub Tuav Npaum na yom, Tuav Npaum. Zoo nkaus li nyob dab lab dab noog xwb na, kwj pawg zoo na, yog nyob dab lab na, nyob lub, ntshe tej zaum xav yom, xav kuj pawg zoo, Ea Kras, teem dab lab yom, ntawd na. Ho txuas ntxiv ntawd mus ces ho yog tus Daj Tees, Tees Hua Vaj Npaum no yom, kuv tsis tau saib ntawm no na yom, ntawm no Hua Vaj Npaum. Ok, kuj yog lub pheej pheej yig xwb, kuv yuav muab tev rau peb saib na. Ok, wow, yog lub zoo kawg nkaus na cov phooj ywg na, yog lub uas haib kawg nkaus na. Ok, lub no ces tej zaum li xav muaj tsawg dus na, ib, ob, peb dos ntau yom, peb dos ntau. Tej zaum yuav muaj rau caum centimet yom, rau caum centimet na. Kuv xav tias yog ib lub uas laj tshuab kawg nkaus na, kuv los yeej tshuab tsis tau lub raj no na, tiam sis yog nyiam ces kuj xyaum xwb yom. Kuj tsis muaj leej twg nyob nyob cia li txawj, thiab tsis muaj leej twg cia li xyaum hnub no kaj ntug yuav txawj na. Yuav tsum xyaum ntev ntev thiab kawm ntev ntev thiaj li paub na, nej los kuj ib yam. Kuv los kuj tseg tau ntev kawg nkaus tsis tau los tshuab raj thiab tsis tau los qhia peb tshuab raj lawm yom. Ib txhia lawv twb nov qab kuv tag lawm, ib txhia lawv twb muab kuv hủy subscribe yom. Nej twb tuaj thim nej cov sub uas nej sub rau kuv lawm na yom. Tiam sis tsis ua li cas, txawm tias tshuav ib tug sub kiag xwb los kuv tseem muaj siab ua video thiab qhia peb tshuab raj thiab ua ntau yam. Tiam sis lub sij hawm no ces kuv tsis khoom los tshuab raj li lawm, rau qhov tias zaum no ces kuv kawm tiav lawm yom. Thaum uas kuv tab tom qhia nej tshuab raj thiab kuv pheej tshuab raj rau peb noog ces lub sij hawm no kuv tseem kawm ntawv. Kuv tseem kawm ntawv nyob rau Hab Noi, ces zaum no ces kuv kawm tiav lawm, kuv mus tsev lawm, mus toj siab lawm. Kuv mus hauv kuv vaj kuv tsev lawm thiab mus nrhiav hauj lwm ua thiab mus ua kuv ceg hauj lwm uas kuv xav ua ntawd lawm. Ces thiaj tsis muaj sij hawm los qhia peb tshuab raj thiab tsis muaj sij hawm los tshuab raj rau peb mloog lawm na. Tiam sis kuv vam thiab cia siab tias ib hnub ze ze ntawm no kuv yuav muaj lub sij hawm thiab yuav los qhia peb tshuab raj ntxiv. Qhov tshwj xeeb no kuv tsis yog tias kuv qhia nej tshuab thiab kuv mas yog kuv tshuab thiab kuv xyaum thiab nej kawm kuv, kuv kawm nej ib yam nkaus na. Rov qab los ntawm lub raj no dua zoo nkaus li muab hais mus hais los zoo nkaus li yuav mus rau pem qhov lawm yom. Ces peb saib lub raj no na. Nws muaj ib lub qhov dub dub, nej lub qhov nej pom nyob saum no na. Ok, no yog lub qhov raj tshuab na, no yog cov raj uas laj laj tshuab. Nws tsis zoo li cov yav tag dhau los kuv pheej qhia peb twb nkaus tshuab ces ntxov na. Lub no ces nws muaj yim lub qhov yom, yim lub qhov, yim lub ntiv na. Ib lub ntiv hauv no, nws muaj ntsis thooj raj nplais, nws muaj ntsis thooj raj nplais tiam sis nws mus tau siab dua raj nplais, nws mus tau siab nws tsis mus qis thooj ntsaj nplais, ntsaj nplais nws tsuas mus rau ib lub tus nyob deej xwb yom. Ib lub tus nyob deej xwb nws mus tsis tau siab. Tiam sis lub raj no nws mus tau siab na. Lub no Nyab Laj lawv tsis hu raj, tsis hu xauv lawm, tsis thooj li ntawd yom, lawv hu tiug na. Muaj qee tus lawv kuj paub paub lawm tiam sis tshuav txhia lawv kuj tsis paub thiab, tej zaum muaj coob tus lawv kuj tshuab tau zoo tshaj lawm. Tiam sis kuv mas kuv kuj tsis tau tshuab na. Kuv kuj muaj ib lub lawm thiab tiam sis lub ntawd yog raj Suav na yom, kuv tshuab tsis tau kiag li. Hnub no thiaj yuav sim lub no yog raj Nyab Laj no na. Lub no tias Nyab Laj ua raws li Nyab Laj hom no na. Thooj li Suav ho mas kuj yooj yim tshuab kawg no thiab tiam sis kuv tshuab tsis laib li. Es ntawm hnub no thiaj li yuav muaj lub no. Peb los sim me me saib na, lub no ces nws muaj ib lub qhov nyob no. Ho tsau lub ntawm no kuj zoo li cov kuv qhia nej thiab tiam sis nws muaj ib lub ntxiv rau sab no yom, ntxiv rau sab no. Ho ob lub sab no ces yog ob lub uas đinh âm, yom, đinh âm na. Los yog tias qhib cua no na yom, los yog qhib cua no na. Lawv cov laus cov raj nplais thaum ntuj thaum ub na lawv hais li ntawd. Tiam sis lub raj no mas nws tso liam raug qhov uas tias qhov tsis muaj qhov thaj chaw twg coj los dai ntxhuav na yom, dai txoj hlua rau kom zoo nkauj na. Nws tso ho liam raug qhov ntawd lawm, tsis muaj lawm. Ces nws kuj yog ib qhov uas thiếu sót los ntawm uas lawv thiab. Kuv nyiam mas xws li no yom, xws li lub raj no ces nws tsuas muaj ib txoj hlua dai ntawm no dai kom zoo nkauj na yom. Tiam sis no nws tsis muaj. Ok, peb los sim tshuab lub raj no seb zoo li cas na. Txawm tias tsis ntxov los sawv daws zam lub txim thiab, rau qhov tias kuv los ib yam nej thiab kuv kuj tab tom xyaum na. Yog tias cov raj ntav, raj nplais, raj cua no ces kuv ok, kuv tshuab tau na, tiam sis cov no ces mus tsis tau li na. Peb sim mloog seb ntxov li cas na. Tshuab zaj twg ne? Ok, yuav tshuab zaj tias thần thoại no na. Thần thoại. Seb zoo li cas na. Tsis ntxov li na. Nyuaj kawg na kwv tij na, ua tsis tau ntxov li na. Ib yam li kuv qhia nej yog tshuab tsis tau ces yuav kawg sim ib lub ib lub ib lub mus xwb na. Thaum no ces tau pib no, tshuab seb puas ntxov tso mam li tso ntxiv na. Ok. Ok, laj tshuab kawg na cov kwv tij na. Kuj tsis yooj yim kiag li, tshuab mus nqi tshooj saib li cas na. Kuv ces twb tsis paub cov ntiv no mus li cas mus cas, kuv tso txawm li yus xav xwb. Yus xav tias txo li no ces nws yuav ntxov li no ces kuv txo mus xwb na mam li xyaum tom qab na. Nej tsis paub tias lub twg lub do, lub twg lub re, lub twg lub mi, lub twg lub do re mi fa sol la si do yom. Cov no ces yeej tsis paub kiag na. Ok, peb mam mam xyaum, yog tias nej xav xyaum nrog kuv thiab inbox rau kuv los yog bình luận comment hauv qab es peb sib cog mus xyaum na, ok. Mus nqi tshooj saib li cas na. Ok, nej saib puas thooj li thaum nej tab tom nyuam qhuav xyaum thiab. Kuv xav tias peb mas thooj ib yam xwb na, tiam sis kuv mas kuv tshuab tau nrov. Kuv vam thiab cia siab tias tsis ntev tom ntej no kuv yuav ua tau lub raj no tus tswv kawg nkaus thaum twg ces nws ntxov thaum ntawd, ok. Kuj yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus thiab, yog li ntawd peb sib cog mus mloog ib zaj ntxiv, muaj lub npe hu hais tias, yog no tsis paub ces tshuab cov yooj yooj yim xwb. Tshuab cov yooj yooj yim xwb, zaj twg yooj yim ne. Ok, Tay Vương Nữ Quốc yom, Tay Vương Nữ Quốc na. Zaj Tay Vương Nữ Quốc. Mus li cas ne? Tsis nco qab na, Tay Vương Nữ Quốc li cas. Đổ rê pha, yog nco tau na, ntev kawg tsis tshuab raj li tsis nco qab na. Ok, yog li tshuab tej zaj yooj yim ces nws kuj tsis nyuaj thiab, tiam sis mus nqe tshooj no yom, nws kuj muaj ntsis sib xyaw pes rau qhov yog thiab tsis yog na yom. Yog li ntawd, lub raj no ces muab ntaus nqi nws kuj nrov zoo kawg nkaus thiab. Nws kuj yog ib lub uas haib kawg nkaus tiam sis yog yus muaj ntsis ruam xwb yom. Yus muaj ntsis ruam xwb, yus tshuab tsis tau xwb. Vam thiab cia siab tias ib hnub tom ntej no nej yuav tau mloog ib zaj nkauj twg kuv tshuab nws mus xyaw zaj nkauj no yom, peb yuav tau mus mloog thiab kho siab thiab zoo mloog. Ok, lub raj no tus nqi yog, tus nqi lawv sau ntawm no yom. Tus nqi ntawm no lawv sau ces yog 300 na, 300. Tej zaum yuav yog li 300 na, 300 na mas lawv sau tus nqi thiab mas thiaj li yuav tag, mas nws thiaj li yuav tag yog 205 os. Lub raj no yog 205 xwb. Lub raj no yog 205, nej pom ntawm no na yom, nej pom ntawm no na, 205 os. Mas nqi xa ces yog 30,000 no yom. Ces nqi dab tsi thiab ces 500 thiab, 500 đồng na, tsis yog 500 txhiab na. Mas nws thiaj li tag 238,000 yom, tsis yog 200 txhiab xwb. Cas dag luaj. Dag xwb na, ua cas lub raj twb 205, zaum no tổng tiền nyuam qhuav yog 238 xwb yom. No mas dag dhau lawm na, tseem dag dhau na, ok, tseem dag dhau lawm, nej txhob mus ntseeg tseem ntxiv na. Ok, ntawm no ces yog 238,000, tej zaum no ces yog 200,000. Ces nqi xa ces yog 338,000 thiab, thiaj li yuav tag 38 na, 238,000. Ok, yog tias nej leej twg nyiam thiab leej twg xav tau no ces kav tsij comment los yog bình luận hauv qab los yog koj sau kiag ntawv tuaj rau hauv kuv Yeej Tseem Xeem Hawj tus YouTube no thiab los sis tus Facebook muaj lub npe tias Lãng Quên Chiều Thu no na yom, Lãng Quên Chiều Thu. Ces kuv mam li qhia nej yuav los yeej tau, los sis nej mus rau saum lub xauv tsub Tuấn Bảo, Tuấn Bảo, nej mus kiag xauv tsub Tuấn Bảo tias nej mloog kiag xwb ces lawv yeej paub na, lawv yeej tư vấn rau nej tias yog li cas thiab li cas. Ok, kuv Yeej Tseem Hawj tshuab tau ces nej yeej tshuab tau xwb na. Nws tsis nyuaj na. Kuv tshuab tau ces nej tshuab tau xwb, tiam sis nej muab lub sij hawm kawm, yam uas peb yuav ua tau ces yuav tsum yog sij hawm nkaus xwb. Ib hnub koj siv lub sij hawm tshuab lub raj no tsis yuav ntau, 10 txog 20 phút los yog 10 txog 20 nas this xwb na ces koj yeej tshuab tau na. Ok, yog li ntawd ib hnub koj tshuab tsis tau koj mus 10 hnub na, koj 10 hnub, kuv xav tias 10 hnub koj tshuab tsis tau thiab ib lub hlis kiag ces koj yeej tshuab tau na. Ok. Ok, yog li ntawd ces lub tsaj no kuv kuj muab qhia peb los tas li no xwb ces yog li ntawd thaum kawg no ces yuav xaus video na, zaj video no muaj tsis ntev na yom, 15 16 phút yom, yog li ntawd. Ok, ces thaum kawg no ces thov hais lo lus noj qab nyob zoo txog rau nej ib tsoom phooj ywg saib thiab nej sawv daws tseem los koom kuv thiab, yog li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj na. Ok. Nyob tag kis kuv coj nej nram lub xeeb.